Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Эгра ёросысь Мувыр фермер возёсын гусеницаосын вуж комбайнэн утялто ю-няньзэс. Осконзы та техникалы гинэ. Гурт сходын малпазы, гурт калыкен ик быдэстӥзы. Шаркан ёросысь Мувыр поселениын пыдын ветлон сюрессы кылдӥз. Дэри черкогуртын ватсаса тодон-валан сётонъя но спортъя центр пуктозы. Со «Нива» кинотеатр интыын луоз. Удмурт театрлэн сцена вылаз али котькуд нунал репетициос, артистъёс Алтай кунэ мыныны дасясько. Нырысетӥосыз пӧлын. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын ю бусыоссэс утялтыса быдтӥзы. 1400 гектарлэсь трос муоссы вылысь 6000 тонна пала ю-тысь октӥзы. Возёсэн кивалтӥсь Владимир Капеев верамъя, туэ бусыосты араны беромыса ке но кутскизы, выль рекорд пуктэмын. Ю-няньзы гектарлы быдэ 44 центнерен люкаськиз. Кылем арын та лыдпус 36 центнер пала вал. Тужгес но зол удалтэмын йылдыз выжыысь чабейзы, 52 центнер. Куд-ог интыосын гектарысьтыз 70 центнерен но люкаськиз. Урожаймы усиз туж умой, потому что зерно вал крупной, зоръёс вал умой. Просто али малпаськом, может, качествоез умойтэмгес луоз. Тани ми ещё нянь пыжиськом ук, милемлы пызь кулэ качественный, умой клейковинэн. Пока анализэ лэзимы, пока анализ ӧз вуы на, кыӵе клейковинэз, пока ум тодӥське. Картошкамы умой луоз, милям туж местэмын куинь сорт, ваньмыз сортовой. Нош уйпал ёросъёсын бусы ужъёс коньывуонлэн шорозяз кыстӥськыны быгатозы на, вераз гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Ольга Абрамова. Эгра ёросын та дырлы ог 25 процентэз бусыоссы бушатэмын. Бадӟым люкетаз пырыны но уг луы, комбайнъёс выё. Мувыр фермер возёсын уже куто 80-тӥ аръёсы заводысь потэм гусеницаосын комбайнэз. Осконзы та техникалы гинэ. Комбайн танк сямен бусытӥ ортче. Та вужмись техникаез Эгра ёросысь фермер Александр Карепанов ог 10 ар талэсь азьло басьтӥз. Со дырысен сое утялтыса, нуныяса возё. Туэ комбайн 33-тӥ ужан сезонзэ усьтӥз. Процентов 20, наверное, утялтӥмы. А ваньзэ утялтыны быгатоды-а? Та пересь старушкамы ужаз ке, наверное, быгатом. Комбайн ӧй луысал ке, фермер возёсмы банкрот кыльысал, шугъяськемзы уг ваты кузё. Мувырын 1000 гектар пала утялтоно музъемзы. Ю-тысез ке но люкаса вуттоно. Музъем кысыса ӧз вутты ке, куро бусыосы ик кылёз. Со сяна гырыны но уз быгатэ, верало татын. Мадьлан трактористлэн тырмы быгатоз, и зыре поттыса, озьы быдтыса кельтӥське. Тракторен ещё выйыны. Куинь ар, ньыль ар ортчиз ини. Вот пока тоже ещё. Когда тырмиз бусыос. Комбайн питранъёс мур гопъёс кельто яке воксё дэри бусые выё. Таӵе югдур тросаз уйпал ёросъёсын. Вылласянь зор ӧвӧл но, улласянь котозь ик со вань. И соин ик тракторъёс милям дежурить то, комбайнъёс ужало, К-700 сылэ буксировать карыны дасяськыса. Ю-нянь туж зол удалтэмын, шумпотыса учконо, но в то же время туж зол секыт, что ӝынэз кыле. Кот интыос озьы ик пырем уг лу, озьы ик со кылёз ини, отчы уд ни быгаты пырыны. Эгра ёросын 70 процент ю-тысь бусыоссэс утялтыны, оло, нош уз но быгатэ. Вуын будӥсь рисэз кадь октӥськом ю-нянез. Ӝож мылкыдзэс ватытэк серекъяса вераны выро татын. Ми отчы вообще ум пыре шуыса малпанъёсмы ӧвӧл, куазь сётӥз ке, всё равно кызьы быгатом отчы пыромы. Соос вуын. Бадӟым ужпум юэз куасьтоно гетъёсын но. Эгра ёросысь КЗС-ъёс чутэрин сяна пуэн эстӥсько. Нош ю-тысьын али но мускытэз кулэезлэсь вылӥын луэ. Мувыр фермер возёсын та гет комбайн сямен ик раритет. Немецкий та ваемын, Пермской областьысь ми тае басьтӥмы. 1972-тӥ арын поттэмын, али но ужа на. Мувырысь тысь куасьтоно гетсы уен-нуналэн ужа, кык смена радъямын. Озьы толэзь пумозь ужалозы. Чакламъёссыя, чапак сомында дыр кулэ луоз, валамон, куазь сётӥз ке, бусы ужъёсты йылпумъяны. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Элькунлэн коньдэтэз сярысь катэ воштонъёс пыртон пумысен туннэ элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов кенешон ортчытӥз. Кызьы ивортӥз коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов, бюджетэ вуись вытъёсты но федерал коньдэтысь берыктонтэм вылысь вуись уксёез лыдэ басьтыса, доход 2 миллиард 750 миллион манет лыдъяське. Нош катэ пыртэм воштӥськонъёс со лыдпусэз 84,5 миллиардозь йылтыны быгатозы. Ватсаса вуэм коньдонэз кивалтэтлэн ёзчиосыз демография, экология, йӧскалык ӵектосъёсты улонэ пыӵатыны кутыны ӵекто. Со сяна, сӧсыръёслы эмъюм басьтыны, ветеранъёслы улон инты сётыны, гуртъёсын сюресъёс лэсьтыны. Бадӟым люкетэз муниципал кылдытэтъёслы висъяны чакламын. Гурт сходын малпазы, гурт калыкен ик быдэстӥзы. Шаркан ёросысь Мувыр поселениын пыдын ветлон сюрессы кылдӥз, со 250 метр кузьда гинэ ай. Мукет ульчаосын но лэсьтыны мылкыдзы вань, но куд-ог могӟетъёс кылдэмын. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Али гинэ лэсьтэм сюрестӥ йӧн-йӧн вамышто гуртоос. Ӵошкыт ӧвӧл ай со, но лёгиськоз. Валтӥсь ужпум со бордын, Мувыр калык сое ачиз лэсьтӥз. Та основной сюрес кузя пиналъёс но школае ветло, туж трос машинаос но ветло. И вот тани милям глава поселения Косарев Александр Владимирович туж умой, ваньмы ӵош сельской сходын малпамы, Овень Андреевна, тӥни та сюресэз одно ик лэсьтоно шуыса. Ваньмы ӵош одӥг нунал куспын ӝытазе уж бере потӥм, ваньмы лэсьтӥм. Шумпотӥськоды? Шумпотӥськом, пересьёс но магазинэ но ветлыны, машиналэсь но, кожно но, кытчы сюрес вань шуыса, туж шумпото. Ӟазегъёс гинэ но кельшытӥллям ни сюресэз. Учконо ке, гуртын сюресъёс уродэсь ӧвӧл, адямилы ветлыны чакламез гинэ ӧй вал. Та люкет бордысен кутскыны малпазы гуртоос. Малпам бордысен улонэ пыӵатытозь ар ортчиз. Шугез кема время быдтонэз луиз, наверно, кызъёссэ, ньылпуоссэ утялтон ласянь. Сюрес дурын ик вал кызъёс, ньылпуос, сюрес вамен но усьылӥзы вал ини соос, сисьмыса. Сое быдэс ар пала документъёс лэсьтоно луимы. Документ лэсьтыса, ми сое корамы, собере кутскимы тани ужаны, предприниматель но техникаеныз юрттылӥз, мукетъёсыз но. Гуртоос ушъяса вазисько тӧрозы сярысь. Азьланьзэ малпась со, шуо. Гурт улонэз капчи карон понна мар лэсьтыны кулэ, адӟе, быдэстэ. Нош мае быдэстыны уг быгаты, сое ини аръёсын витёно луэ. Али сюресмы лэсьтӥськиз, телефонъёс вроде бен кулэ вылэм, о ведь, телефон уг куты. Сотовый телефон милям уг куты на ай. Интернет али кыскыны малпало. Тоже кинлэн вань ини интернетъёссы но бен тани, шуом, о, табаос пуктылэмынэсь. И вот, ну, бен ма сёс, ну, али газ, газ, газ. Ӵапак газ ӧвӧлэн ик мукет ульчаосы тротуаръёс лэсьтыны уг быгато гуртын. Кык полэс уж медам луы шуыса, витьыны малпазы. Нош чагыр эстӥськон кыскизы ке, ужзэс азьланьтозы. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Дэри черкогуртын ватсаса тодон-валан сётонъя но спортъя центр пуктозы. Со «Нива» кинотеатр интыын луоз. Но нырысь та юртэз сэрттозы, ивортэ администрация, ёрос администрация. Вуж юртэз та нуналъёсы ини сэрттозы-пертчозы. Нош вуоно арын татын выль центр ӝутыны чакламын. Та 480 квадрат метрем кинотеатр 70-тӥ аръёсы ӝутэмын вал. Берло аръёсы отын егитъёслэн центрзы интыяськиз. Нош кык ар ӵоже ини со чылкак буш сылэ. Вужмеменыз здание кышкытлык кылдӥз, о ведь, зор дыръя потолокысь, жаль, ву кошке вал борддор кузя но, и соин ик та зданиез пытсазы, нокин ӧвӧл ни бере, номыр ӧвӧл ни, и со но эшшо но уродгес луиз. И вот, малпанъёс трос вал мукет пӧртэм-пӧртэм проектъёс, но соос улонэ ӧз пыӵалэ, малы ке шуоно коньдонмы уг тырмы вал, коньдон ӧвӧл, но сюриз сыӵе адями, кудӥз малпаз инвестиционный проект. Ижкарын визьмо дугдылонниос пуктылыны кутскизы. Сыӵе установкаос сизьым луозы: ньылез шор площадь дорын, собере Киров парк но Киров кар администрация дугдылонниын но филармони дорын. Отын Wi-Fi но видеокамераос луозы, нош кыказ мультимедийной модульёс пуктозы на. Визьмо светофоръёс но кылдыны быгатозы Ижкарын. Туннэ сыӵе сӧзнэт эскеремын ни Москваын, Санкт-Петербургын, Воронежын но Владивостокын. Выль списоке Ижкарен ӵош пыртэмын Екатеринбург, Пермь, Тюмень. Визьмо светофоръёс Ижкар сюресъёс вылын кылдэм пробкаосты кулэстыны юрттозы. Светофор пушкы пуктэм нимысьтыз сӧзнэт сюрес вожын югдурез чакланы быгатэ но сервере ивортон сётэ. Светофорлэсь горд яке вож буёлзэ ӝуатоно. Глазовысь ньыль школаосын выльдон-тупатъян ужъёс азьланьтӥсько. Липетэз тупато 17-тӥ номеро школаын но. Со сяна, татын укноосты но инженер коммуникациосты быдэсак вошто. Вань ужъёслы глазовъёслы 150 миллион манет пала висъямын. 17-тӥ школаын ортчытӥськись выльдӥськонлы шумпото Удмурт Кенешлэн карысь ёзэтаз но. Угось ӵапак та дышетсконниын куинетӥ арзэ ини бадӟым саклык висъяло удмурт кылэз дышетонлы. Директормы Нина Александровна туж со Вершинина мылкыдо, и милям прямо, то есть, куда толэзен, толэзен сыӵе мероприятиос мыно, малы ке шуоно, карын ведь, тодӥськоды, Глаз карын ӟучъёс трос шуыса. И соос даже кудӥз уг но кыллэмзы но ӧвӧл, кудӥзлэн кыллэмзы вань семьяосын но, соин ик ми кутским, тани нырысетӥ классын кутскемын ке, дак куиньметӥ арзэ дышетӥськом ни пиналъёсын классэн, классэн. И мон паймисько, вот дышетӥсьёс мылкыдо, мылкыдо пырисько со уже. Россиын грипплы пумит вакцинаци мынэ. Удмуртиын но со пӧртэм интыосын азьланьтӥське. Таяз радэ эмчиос элькун кивалтэтын ужазы. Нырысетӥосыз пӧлын эмвисъетын кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов прививка пуктӥз. Вакцина лэзён азьын терапевтэн кенешоно, собере мугор температураез, тӧролэн вир зӥбетэз эскеро. Тӧролэн верамезъя, туэ элькун кивалтэтын ваньзэсты вакцинаци пыр потыны косозы. Пыд вӧлмыку арлы быдэ татын туж тросэз висё, нош со ужлы люкетэ. Тазьы уж интыын ик прививка пуктылон дунтэк мынэ. Предприятиослэн, огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы куремъя, эмбригадаос котькудаз вуылозы. Со сяна, пунктъёс вузкарон центръёсын усьтӥськозы. Туэ шаерамы 700 сюрс доза вакцина вуоз. Кылем арынлэсь со 20 процентлы тросгес. Чакламъёсъя, пыд толшоре вуоз. Удмурт театрлэн сцена вылаз али котькуд нунал репетициос. Артистъёс костюмъёстэк но декорациостэк ужано луо. Угось театрысь реквизитъёс 2000 иськеме келямын ни. Вуоно арняе артистъёс «Бадӟым гастрольёс» федерал программа улсын Алтае кошкозы. Удмурт театрысь артистъёс арня ӵоже ужалозы Алтайысь калык театрлэн сцена вылаз. Возьматозы «Чупчи крезь» драмаез, «Алой паруса» мюзиклэз но «Морозко» выжыкылэз. Валтӥсь режиссёрлэн верамезъя, та спектакльёсыныз удмурт театр выльыськисьёссэ удмурт калыклэн историеныз сяна, аслаз тусбуеныз тодматоз. Ми понна, театрмы понна со выль элькун, Горно-Алтайск. Отчы вуылэммы ӧвӧл на нырысьсэ, соин ик со туж тунсыко милемлы. Собере кӧня ке нунал ортчыса, соос но ми доры лыктозы. Озьы ик возьматозы асьсэ спектакльзэс горно-алтайский кылын, озьы ик собере ӟуч спектакль но выжыкыл. Удмуртиын «Театральное Приволжье» округъя фестивале пыриськисьёс понна куара сётыны кык нунал кылиз. Туннэ нуналлы Ижкарысь нылпи колониысь театр студилэн но нылпиослэн «Надежда» инклюзив мунё театрзылэн спектакльзы азьветлӥсь луэ. Со вожвылъяське егитъёслэн театр коллективъёссы пӧлын. Калыкен быръем возьматонъёсты «Театральное Приволжье» фестивальлэн улосвыл люкетаз вормисьёсты но пыриськисьёсты данъян ужрадын пусъёзы. Со куарусён пумын ортчоз. Туннэ нуналлы спектакльёсты 20 сюрс пала адями учкиз ни. Куара сётон «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз мытэмын. Фестиваль творчествоя быгатонлыкъёсты шараяны юрттэ. «Театральное Приволжье» Россилэн азьмуртэзлэн пуктэтэзъя ялэмын. Со театрлэн арез улсын ортчись огез тужгес бадӟымез ужрад луэ. Туннэ милям таин ваньмыз. Ӟеч луэ.